4 salni fungo Asian Games medal mankha Bharat rangsak rufai burun jotoi Bharat mankha 100 medal abo hai samwng nugwi medal manai rokno hambai yaphar montri bokhorok Narendra Modi Twitter bai khlai Bharat ni thngnai rokno hambai yaphar montri bokhorok Modi 4 salni fungo Bharat ni buri rokni botol kabaddi team rangsak mankha te abono Bharat ni 100 medal kaplai wngmani ulano montri bokhorok sikya joto thngnai rokno hambai yapharo bote bo saklaikha fighting 10 October kaplai wngnai athlete songbai malai nei bo taklai Bharat mankha kaini chiba rangsak kaitham chiba rufaite kaiburi bronze medal 4 salni fungo acharya bo rangsak mankha Bharat hakotoni jyoti surekha rangsak manmani ulo ujes probin deutale bo rangsak mankha te khaksa phasingke aditi gupichand mankha bronze chini hangzhou aguliwo taklaini Asian Games ngai tongkha bio report bokhorok।